Phung kaham dolo khajani mara tai kising song ani sai okora tai ani sakchalai rokno jotono no happy goria motai nijini hano yakrei boini hawo pono phai tongphaitu haifano nijini deshni tomung chamung nijini culture rokno bo bahai pogui mane hayada dolo chana motor rogui nahaka obo tini hingka ke bwsano tipping hosinai chana motor no songui nai piyaj bai moso helapjak tai risum bai haching huljak thok tungkha piyaj bai moso no swkang sernai piyaj bai moso sermani muya sini tabuk ang yango roti hulchogui tongnai phungo hingkai ekdom busy ma dok sugo bwsano borok hanani tai bini babono borok hanani hingka keba piyaj kwchak kwchak wngnai munkha tabo hingkai risum bai haching huljano risihono oro roti phat phat ke khaimani guni dogoinai roti tebis thangchu sutui golmoric donya gora kisa jira gora kisa riwano oro obo haike chana motor songkai thokjago roti khamui thangka batar kisa riwano chana motor muio obo haike chana motor no songui piyaj kwthwng rai rekhai markhai thokjaklaio meat mosla kisa rikha bahai motom mungui tongo obo hingke mangso bahai wngnai o roti kwkham no tabo khibisi mari sinai kisa swkagui haya hingke roti khanai thokjaklak phat phat kai dowui khaikhe hingkai ba yango hingkai khel kwrwui khe hingkai ba roti khamui thangkha ta hor barijak batar kisa phului rwano roti o roti norom wngui tongo batar phului rwkha hingke obo hingkai patties miya tubumani bazar ni motor alu ponir tongo bisingo obo kaisa ri hoisina motamoti tiffin khadi baikha wile thoge thotok no wngui tongkha thokana haima tongo motom wngui tongkha bahai obo haike chana motor no songui nai piyaj kwthwng rawui nai soja bai chakhai markhai no thogo khorosa nile paikha assamese rok awang rok phaimani obo hingka hingke nerka bai kwtui songui ni bisingo khoni ni khaijak guriani awang belep nerka ladu tei awang phunukjanai muya paitumani 30 taka motha khaine paitumani balkha chakhai chasinai bono tini botite kisa marwano sejana bolai chakhai chasinai agorabo kisa paitubkha phungaisi chiri thanginai kisa saikia baja seri rohana hanainai tabo somoi kwrwi saimangla kho chakhai moi monui paikha sejana bolai rijak markhai thokjago ang motor moi kisa a baja kisa songpai bikha ma moi tabo hingka khe ang goria pujabo khonasoni hingka khe ba kisa tini nokni rirok subai hinainai porda rok porda bo balok suba ki tongsiu saka ma paiwana tai tamsa tini tamjana su totra bo moro moro ongkha kusung tongsiu kok samani se atki tongsiu bisik suya tini ke phorki lapni ni porda no sunai tini ki dakhana kisa ka sui pari rinai eglagi sui manglak makhra hamna si phorki sui margra nai
बिसिना थेबगाराना नाथ्यमानि बिसिना पा अमो थेबिरिया सापतना आनि शान्ति इंलाखा नग मजी फारजातों मजी फारजा गया बिसिना सिमपना थेबजाखांकांकले तैसा शान्ति लिगि लागै हाया अंजागो आं बिसिना थेबजा गया नगो फारजा गया अंकले तेबना लिगि लागै हाय अंजाखा बिसिना सिमपना थेबजाखांना नांजागो आंखे कम्बल तिसाना हमानि तिसा जागियाखौ सयवासिना तिसावनो हनैने कबंकलक सारा थैया बुसा कबंकलक गबागै थुवो बिसिना थेबि कालां थागा बिनबाबो हायफाना आं गोदान जायगाया तेवासे आं मा थेबो दिनैनि ब्लग नरक बाहाय फिनगोबो खेया दलक जाबो जायोबो लाइक कमेन्ट शेयर खायनो तापक दी तै जाजागै तंगायबा सब्सक्राइब खायनानि बेल आइकन क्लिक खायनानि तापक दी दिनैनि बागै आसुना होमबा